G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haw haw chiˆ chiˆ kaꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ mui taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpoˆ laˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh yawˆ yan leh nawˬ geh lawˬ hkawˉ chehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ leh, k'ai kuiˬ k'ai cawˇ te kuiˬ te cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ nawˬ beˆ maˍ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpoˆ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ, ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ chi ve teˇ shiˉ law k'awꞈ hk'e leh shehˆ shiˉ gaˬ la peuˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Ngaˬ hui caꞈ poˍ g'a ciˇ leh, ngaˬ hui caꞈ poˍ ciˇ leh awˬ kuˉ hteˇ k'ai cawˇ mehˍ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve caꞈ poˍ lehꞈ maꞈ g'a vuiˬ ve, ngaˬ hui ve mawˇ g'a gu doˆ ve, nawˬ mawˇ gu doˆ peuˬ leh caꞈ poˍ lehꞈ maꞈ vuiˬ-a leh k'ai hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ ceh law-a ve law k'o nyi ma sha ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ maˇ g'a law, caꞈ poˍ lehꞈ maꞈ kaꞈ maˇ g'a vuiˬ sheˍ, mawˇ kaꞈ maˇ g'a gu doˆ sheˍ k'oˆ ve law k'o, shu k'ai yoˬ k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, po htoˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ kaꞈ maˇ heˆ k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh hpuiˉ aˉ hk'aw meuˍ baˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e hpehꞈ ve chaw yoˬ laˇ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ-e hpehꞈ ve chaw yoˬ laˇ tehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ laˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Hk'e te leh chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, nyi loˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ laˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aw ceh chehˇ ve chaw laˇ. Ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui a ca Hpiˇliˆ k'awꞈ maˍ laˇ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aw chehˇ ve k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'aꞈ te tuˬ ve maˇ jaˇ, te maˇ g'a, te maˇ peuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ la ve kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ paw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-oˬ ve law k'o, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui dawˇ haꞈ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi haꞈ shaˉ la chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˉ leh, a ca Hpiˇliˆ ngaˬ hui teˇ moˍ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ la k'ai peuˬ. Yaꞈ nyi caˉ leh teˇ pawˆ awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Heˍbrehˇ liꞈ 10 maˬ ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e te leh, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a shuˍ le teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ taˇ ha piˇ le. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi oˇ ve gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve, awˬ lawn k'o, awˬ nyi oˇ ve gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve te leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, awˬ nyi oˇ ve gaˬ la tuˬ ve htaꞈ law haꞈ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve. Awˬ tehˬ k'o awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Eˍlaˍsaˆ liꞈ bvuhꞈ ve, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ ve Liꞈ hpu oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi htaꞈ pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ laˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ hk'e le te chehˇ ve maˇ laˬ ve laˇ. Oˇ hk'e le nawˬ hui taˇ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Liꞈ Heˍbrehˇ liꞈ chi ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu bvuhꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw maˇ cehˬ daꞈ ve awˬ tehˬ tehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve Liꞈ hpu liꞈ awˬ hk'aw lo k'o chi hk'e k'oˆ a ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ a yeˇ maˇ te awˬ liˇ hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ hui oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi oˇ ve gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, teˇ geh hpoˇ chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gu hehˉ leh law tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi oˇ ve gaˬ la paˇ neˇ leh yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ nyi oˇ ve gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ nyi oˇ ve chi a ma le, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ 24 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ nyi law k'o, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ cawˬ la ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh mvuhˇmiˬ paˉ e ve, mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te leh awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ponˬ laˬ ve 2018 hk'awꞈ hk'e htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ taˍ la ve 70 hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ leh pawehˇ te ve cawˬ ve yoˬ. Leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve 70 hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ leh dawˇ nawˇ ve pawehˇ te ve cawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve k'awꞈ cawˬ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui nyi a nyi law k'o chi teˇ hkui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, maꞈ lonˉ kuiˉ ve le, uiˍ ve maꞈ lonˉ kuiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ la ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ gaˬ la chehˇ ve k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ taˍ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Hk'e law k'o hk'e leh maꞈ lonˉ kuiˉ ve k'oˆ laˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ chehˇ ve le. Maꞈ hpehꞈ chehˇ ve le, maˇ yaꞈ daꞈ daꞈ ve, nyi ma maˇ zuhˆ zuhˆ e ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ bawˆ pehˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve. Peuˬ aˉ law k'o hk'e leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˆ la ve chaw cawˬ la ve k'o, hk'e k'o chi hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui sha taˇ hk'aw nyi teˇ htaˇ cawˬ a le, cawˬ chehˇ a leh yaꞈ nyi co kaꞈ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ awˬ paˇ leh yaˇ miˇ ma chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve tawˆ la laˇ k'o awˬ leh meuˇ ve awˬ paˇ hawꞈ gaˬ la-oˬ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le. Mvuhˇ g'awˬ miˬ heˆ ve lehˬ, hk'aˬ chaw miˬ heˆ ve, jaˇ ve miˬ heˆ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e law k'o hk'e leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ chehˇ ve maˇ maw maw le. Miˬ heˆ leh jaˇ jaˇ ve awˬ hk'e leh Turkey mvuhˇmiˬ a le, Turkey, Turkey kaꞈ k'oˆ mawˬ le, Turkey kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Turkey mvuhˇmiˬ a hpehꞈ ve chaw suh maˇ jaˇ le, awˬ moˍ awˬ moˍ suh miˬ heˆ ve k'o, mvuhˇ g'awˬ miˬ heˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve awˬ heˆ k'oˆ ve maˇ nawˆ caˍ awˬ tuˬ tuˬ e laˇ k'o, maˇ nawˆ caˍ awˬ caˍ caˍ la laˇ k'o, mvuhˇ lehˬ yaˇ gaˬ la-oˬ ve k'oˆ ve hk'e le. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ tawˆ la laˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ ve hk'e le. Tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le. Mvuhˇ g'awˬ miˬ heˆ ve ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve k'oˆ ve, meuꞈ ve kaˆ ve le, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ law k'o hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ, maˇ heˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chi ve teˇ hkui cawˬ maˇ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le, nga e jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a leh bon yehˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Aˉ hk'aw ceh chehˇ leh mui htuiˉ aˉ hpaw nyi ve le. Hk'aˬ ve teˇ maˬ bon hkawˇ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ bon hkawˇ na sha k'oˆ ve teˇ g'aˇ bon hkawˇ geh oˇ ve teˇ g'aˇ ve na ve, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ caˬ nyi ma sha leh bon ca loꞈ e g'a k'o, oˇ ve teˇ ceuˬ caˬ geh k'ai ve k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve chi hk'e le ve awˬ k'o maˇ shaˍ tiꞈ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ tiˉ yoˬ mehˍ. Yawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ maˍ yaꞈ ve k'oˆ yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Bon hkawˇ naꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ na chehˇ ve bon hkawˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ cawˇ maˇ cawˇ laˇ nawˬ g'a fuiˍ g'a tehˆ ve, nawˬ Liꞈ hpu g'a shiˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ le. G'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yawˬ tuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ tehˬ ve hk'e le ve naˉ, mehˆ awˬ kaˍ awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hehˆ paˍ yaˇ, Laˇ hoꞈ yaˇ te leh htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ baˆ cawˬ gaˇ ve le, htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ kaꞈ Laˇ hoꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh baˆ te a ve k'o, baˆ g'a ve naˉ, Laˇ hoꞈ ve baˆ ka ve yawˇ kaꞈ hehˆ paˍ tehˬ tehˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ ve baˆ oˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ peuˬ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ ca caˇ e htaˇ gaˬ leh, nawˬ le, a hpuiˇ awˬ gaˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ Laˇ hoꞈ yoˬ laˇ, Laˇ hoꞈ yoˬ k'oˆ ve. Laˇ hoꞈ kaꞈ mui a ve le hk'e nawˬ Laˇ hoꞈ tehˬ tehˬ k'o Laˇ hoꞈ hkawˇ yaw nyi, pai pai ma ma k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve le. Laˬ laˬ laˇ laˇ k'oˆ teˇ pawˆ leh le, teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ lo loˍ hpaˇ awˬ hkawˇ hk'aw keu sheˍ ve le. Nawˬ Laˇ hoꞈ mehˆ law, nawˬ Laˇ hoꞈ te ve a. Nawˬ Laˇ hoꞈ maˇ heˆ ve tehꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. Nawˬ tawˇ yaw laˇ ve chi Laˇ hoꞈ hkawˇ maˇ heˆ ve htaꞈ shiˍ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo bon kanˉ te chehˇ ve, maˍ yaꞈ chehˇ ve chaw cawˬ ve, nawˬ maˍ yaꞈ chehˇ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te g'a shiˍ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te shiˍ g'a tuˬ le. Nawˬ Laˇ hoꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le, Laˇ hoꞈ hkawˇ g'a yaw nyi ve. Nawˬ maˍ yaꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ, nawˬ Liꞈ hpu g'a shiˍ ve. Chi hk'e htaˇ yawˇ maˍ yaꞈ ve law, Liꞈ hpu chi htaꞈ maˇ cawˇ law k'oˆ ve. Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh laiˉ taw laiˉ taw hkawꞈ chi hkawꞈ daw cawˬ ve le. Nawˬ teˇ kaiˬ ceh ca yuˬ laˇ leh a, nawˬ dawˇ a ve hk'e le te k'oˆ leh a, nyi ma sha leh awˬ g'aˇ piˇ leh a, nawˬ cawˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh a, chi hk'e ceh te maˇ hpehꞈ. Nawˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ a kaꞈ, oˇ kaˬ lo ve kaꞈ g'a nyi a nyi ve hk'aˬ hk'e te hawꞈ daꞈ ve, nyi ma hk'aw venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ meh kaꞈ hk'a cawehˇ cawˬ ve saˍ laꞈ chi bon maˍ chehˇ ve, chaw kaꞈ hk'a cawehˇ g'aꞈ yuˬ jaˇ yawˇ hk'aˇ suh le. Saˍ laꞈ chi ve teˇ g'aˇ bon maˍ ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ g'a ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ awˬ hk'aw venˇbaˆ toꞈ baˬ laˇ k'o, ngaˬ hui daꞈ kehˬ la ve k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, na sha jaˇ. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a lawˬ lawꞈ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ hpuˇ nyi k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ le te leh hpeuꞈ maˍ ve le hk'a gaˬ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ venˇbaˆ toꞈ baˬ g'a ve teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ venˇbaˆ toꞈ baˬ g'a ve teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ htaꞈ toꞈ baˬ g'a ve, venˇbaˆ tsuhˇ baˬ laˇ g'a ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ awˬ venˇbaˆ toꞈ baˬ laˇ g'a law k'o, Yeˍsuˆ aˬ ma te yaꞈ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ ca te laˇ-oˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ toꞈ baˬ g'a k'o, aˬ ma te Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo ca suh laˇ-oˬ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ toꞈ baˬ g'a k'o, aˬ ma te Yeˍsuˆ awˬ shu chiˇ hpeꞈ peuˬ ve ca g'aꞈ ca yuˬ law miˬguiˬ hk'oˆ ca hkanˍ laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ ponˬ g'a ve chaw Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ toꞈ baˬ mehˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui na nyi k'o cawˇ a ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi nyi law k'o, k'aˉ ve tawˍ daꞈ ve hk'aˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi ngaˬ hui g'a shiˍ ve k'o, chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ shiˍ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a yuˬ k'ai ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'o, g'a hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'o, hk'e law k'o suhˍ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la jaˇ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la jaˇ ve pa taw le, ความรู้เพิ่มพูน ความรู้ทวีขึ้น laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na gaˇ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e yawˇ hk'e ceh maˇ ca shiˍ dawˇ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hui awˬ hk'e leh มหาวิทยาลัย heˆ chehˇ, awˬ lawn k'o yawˇ hui การศึกษา cawˬ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hui ความรู้ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve dawˇ ve, chi pa taw leh awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na gaˇ-oˬ. Chi beuꞈ k'oˆ ve, liꞈ henˇ yehˬ awˬ maˇ k'ai kaꞈ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ มือถือ hk'aw ceh, internet hk'aw ceh juˇ nyi nyi kaꞈ po htawˇ, cuˇ yiˍ k'oˆ ve peh jaˇ, nawˬ henˇ kaꞈ maˇ peuˬ, nawˬ ca g'aw kaꞈ maˇ peuˬ, nawˬ maˇ shiˍ gaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaˬ lo cawˬ peuˬ ve k'oˆ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le hpehꞈ la-oˬ ve k'o, chi hk'e hpehꞈ la ve pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi cawˬ kaˬ lo shiˍ ve. Nawˬ maˇ shiˍ jaw ve, nawˬ maˇ kaˇ jaw ve, nawˬ maˇ mawˬ jaw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ mawˬ, g'aˇ hteꞈ shiˍ, g'aˇ hteꞈ kaˇ ve, awˬ lawn k'o cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ g'aˇ hteꞈ mvuh la-oˬ ve pa taw leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le, ca henˇ kaꞈ maˇ peuˬ, ca g'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ peuˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, awˬ leh gaˬ la ve law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ ve cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh hiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, venˇbaˆ le, venˇbaˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ yoˬ k'o, maˇ maw maw ve awˬ hk'aw, lai hk'aw le, lai hk'aw shoˍ daꞈ ve awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ chi hk'e le ve awˬ teꞈ teꞈ yuˬ teh leh, awˬ guiˬ k'oˆ shawˆ hk'ehꞈ ve le. K'ai pfuhˇ a shawˆ hpeꞈ leh, awˬ guiˬ k'oˆ shawˆ hpeꞈ leh, awˬ g'uˬ tehꞈ kaꞈ shaˉ bon shaˉ bon te leh mawꞈ k'aw nehˉ hu a leh, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ heuˆ k'o chi ve teˇ ceuˬ shawˆ leh hawˇ ve k'o, awˬ teꞈ teꞈ teh leh vaꞈ dawˇ g'aˇ dawˇ hk'e le, nawˬ vaꞈ dawˇ g'aˇ dawˇ leh k'aˉ pehˍ tiˉ pehˍ sheˍ, chaw leh maˇ tiˉ pehˍ pehˍ teh leh le, shaˉ hpu shaˉ hpu teh leh, hk'aˬ ve heuˆ k'o chi ve g'aˇ hteꞈ shawˆ hawˇ ve. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, awˬ shaˍ kaꞈ maˇ cawˬ, mvuhˇ k'o hkaꞈ leh oˇ teh ve le, awˬ shaˍ kaꞈ maˇ ngawˇ, shawˆ hawˇ peuˬ, shawˆ baˬ peuˬ, shawˆ hawˇ peuˬ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve, chaw haꞈ naˍ taw-e chi hk'e te ve kaꞈ, venˇbaˆ maˇ meh, chaw haꞈ naˍ taw-e chi hk'e te ve kaꞈ, yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ dawˇ leh a, venˇbaˆ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui chi kaˬ lo g'a mawˬ ve k'o, peuˬ law k'o hk'e leh k'awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ le, a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ maw maw le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi a naˍ lonˉ teˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. A naˍ lonˉ maˇ maw maw ve hk'aw tawˆ la ve aˬ htoꞈ ma ve le, Covid le. Covid a pa taw leh yaꞈ nyi caweh kaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw peh ve k'oˆ ve chi te puiˉ jaˇ ve le. Mawꞈ k'aw hoˆ ve chi te puiˉ jaˇ, mawꞈ k'aw maˇ hoˆ a k'o teˇ ceuˬ k'ai k'oˆ ma le. Teˇ kaꞈ ca k'ai k'o mawꞈ k'aw hoˆ g'aˇ ve, teˇ kaꞈ ca k'ai k'o mawꞈ k'aw maˇ hoˆ k'o teˇ ceuˬ k'ai ve awˬ liˇ hpehꞈ sheˍ ve a naˍ pa taw leh le. Hk'e k'o a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, haꞈ shaˉ maˇ g'a ve chi ve teˇ ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ, chi ve gu g'a k'o oˇ ve tawˆ la, oˇ ve gu g'a k'o maˇ oˇ ve tawˆ la k'oˆ leh a naˍ chi hk'e teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui bon yaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ g'a tawˆ la tuˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ hpehꞈ la tuˬ taˇ lawˬ k'o, nawˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ g'a tawˆ la tuˬ, maˇ hpehꞈ la tuˬ taˇ lawˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve nawˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'o chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve law G'uiˬsha, ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ ve lawˬ cawˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, taˇ hpehꞈ la, chi hk'e le ve yuˬ baˬ yaˆ baˬ k'oˆ ve, yuˬ baˬ yaˆ baˬ k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yuˬ baˬ yaˆ baˬ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui. Awˬ lawn k'o awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o chi hk'e le ve g'a hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve law. Hk'e hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, hpehꞈ la ve, hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, chi ve hkanˍ g'aˇ tuˬ cuˇ yiˍ piˇ laˇ, chi ve ponˬ g'a tuˬ ga laˇ, chi ve hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh chi hk'e te lawˬ cawˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve taˇ heꞈ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ na g'a ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu na g'a ve, awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ k'o chi hk'e hpehꞈ la tuˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh bon lawˬ ve chi hk'e te lawˬ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ na g'a ve chaw, yuˬ baˬ laˇ, taˇ hpehꞈ laˇ, taˇ g'a hkanˍ laˇ k'oˆ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Maˇ maw maw k'o, ngaˬ haꞈ shu hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ pehˇ tiˇ pehˇ sha yawˬ ehˉ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ cawehˬ ve hk'e le g'a te hpaw e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ Peˍtruˆ pawˆ to leh, Yeˍsuˆ chi hk'e ca hk'e te, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ nawˬ chi hk'e taˇ hpehꞈ cawˇ neˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, A lo, nawˬ k'o ngaˬ haꞈ jaˇ law, ngaˬ paˇ chehˇ ve law. Peˍtruˆ a Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ k'oˆ, Saˍtanˍ tawˆ k'ai. Nawˬ hk'e G'uiˬsha dawˇ hk'e le mehˆ, nawˬ chaw yaˇ dawˇ hk'e le nawˬ dawˇ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ taˇ te taˇ hpehꞈ la piˇ k'oˆ leh Peˍtruˆ tawˍ ve chi hk'aˬ hk'e k'o, G'uiˬsha ve a loˍ Peˍtruˆ tawˍ ve chi pa taw neˇ k'oˆ ve, nawˬ geh laˬ ve nawˬ geh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ leh, Peˍtruˆ a Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve chi pa taw, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'a hpehꞈ la ve chi ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui shiˍ law k'o G'uiˬsha geh, G'uiˬsha-oˬ, taˇ hpehꞈ la tcuh, G'uiˬsha yuˬ baˬ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ Peˍtruˆ hk'e le G'uiˬsha neˇ-oˬ tawˆ k'ai, Saˍtanˍ-oˬ tawˆ k'ai k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ nawˬ juˇ a leh. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ hehꞈ hkehˉ chehˇ ve law, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve law chaw le. Chi pa taw leh ngaˬ hui lawˬ cawˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ cawˇ ve chi G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui na g'a leh, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui hkanˍ g'a leh, awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ chi hk'e te lawˬ ve htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la g'a tuˬ chi awˬ hk'aw hk'e le ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ zuhˇ ve k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ zuhˇ a laˇ k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ lo, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ biˇ la tuˬ ve g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, maˇ biˇ sheˍ, maˇ zuhˇ sheˍ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi maˇ gaˬ la sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, gaˬ la chehˇ ve le, maˇ puiˍ k'ai sheˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ chi ceuˬ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, maˇ nawˆ caˍ awˬ tuˬ tuˬ e laˇ k'o, awˬ caˍ caˍ laˇ k'o, mvuhˇ lehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ ve hk'e, chi ve teˇ chi ceuˬ tawˆ laˇ k'o, chi ve teˇ chi ceuˬ cawˬ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ laˬ ve teˇ chi ceuˬ chi ve awˬ hk'aw nyi a nyi law k'o, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ leh chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ-oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ paˇ le, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ taˉ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ laˇ k'o le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ chi leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ law k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ hpehꞈ la ve ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve hkawꞈ ceuˬ, hkawꞈ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw hpehꞈ la laˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ a htoꞈ ma le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai ve k'oˆ ve chi ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ laꞈ ve ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ ve kaꞈ gawˬ k'ai i k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Noˉaꞈ ve awˬ co e htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o, awˬ leh meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Noˉaꞈ ve awˬ co e hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Noˉaꞈ ve awˬ co e G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi k'ai chaꞈ chiˆ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi venˇbaˆ maˇ jaˇ ve pa taw leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ, ngaˬ haꞈ leh ngaˬ haꞈ yonˍ leh ngaˬ haꞈ kawˆ leh ngaˬ haꞈ g'aˇ va ve chaw hk'aˬ ma cawˬ le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha nyi a nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Noˉaꞈ awˬ lawn k'awꞈ hk'aw loꞈ e ve dawˇ nawˇ jaˇ leh, a bawˇ shiˍ laˇ k'o hk'e le pehꞈ kawˆ. Hiˉ g'aˇ ceh, G'uiˬsha miˬguiˬ iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ, miˬguiˬ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chaꞈ chiˆ jaˇ-oˬ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ haꞈ kawˆ leh ngaˬ haꞈ yonˍ leh ngaˬ haꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ lo le. Ponˬ tuˬ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw loꞈ e te ve le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Hiˉ g'aˇ ceh, G'uiˬsha haꞈ ve gawˬ k'ai ve, G'uiˬsha ca ve i k'ai ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ haꞈ nyi a nyi, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ la chehˇ-aw laˇ, G'uiˬsha haꞈ ve i k'ai chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ a nyi. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha awˬ tehˬ tehˬ haꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui meh ngaˬ hui awˬ to haꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui meh miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ haꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui awˬ to shiˍ ve, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le shiˍ ve. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ dawˇ cawˇ k'o, ngaˬ te-a, ngaˬ k'ai, ngaˬ k'oˆ-a k'oˆ chehˇ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve chaw, G'uiˬsha haꞈ ve i k'ai gawˬ k'ai ve. Yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma ca taˍ heuˆ daꞈ geuˆ htaˇ k'o haꞈ daꞈ ve le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, a tawˇ naˍ shaˉ naˍ kaꞈ yaw maˇ haˆ. Htoꞈ ma maˇ te caˍ laˇ kaꞈ maˇ mehˬ kaꞈ puiˉ mehˬ ve hk'e le te paˇ g'uiˬ k'aw g'aˇ hteꞈ g'a caˇ ve k'o, Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ heuˆ k'ai heuˆ laˬ heuˆ laˬ heuˆ k'ai leh maw laˇ leh nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, aˉ hpeꞈ ceh hkawꞈ maˇ mehˍ ve kaꞈ deˇ g'a la teˇ pawˆ lehˬ le. Awˬ chi te kaꞈ chi maw maw te laˬ kaꞈ chi hk'e ceh kaꞈ maˇ shiˍ leh k'o, aˉ hpeꞈ hkawꞈ ve kaꞈ a tawˇ ve chi hk'e ceh kaꞈ, ngaˬ aˉ hpeꞈ caˇ heh ve vaˬ, ngaˬ aˉ lehꞈ caˇ heh ve vaˬ, laˬ laˇ ve le. Heuˆ daꞈ maw laˇ k'o, a ma pa taw leh le, haꞈ ve oˇ ve awˬ gawˬ k'ai ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve oˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ dawˇ cawˇ leh haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ guiˇ htaˇ ve maˇ shuˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, heuˆ daꞈ maw laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Aˉ hk'aw kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhꞈ maˇ caˇ gaˇ k'o, aˉ hk'aw ve maˇ caˇ gaˇ mehˍ. Oˇ shaiˍ hk'aw ca caˇ tuˬ ve, shaiˍ hk'aw k'o mehˍ mehˍ kaꞈ puiˉ chi hkawꞈ oˇ ve hkawꞈ mehˍ ve te fuˍ le shu te ve k'o, pu htoˇ hk'aˬ hk'e te na maˇ shiˍ mehˍ ve te, aˉ hk'aw ve k'o maˇ caˇ gaˇ ve, gawˬ k'ai-oˬ ve le aˉ hk'aw. Oˇ awˬ baˬ ve chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ ve hk'e le k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e ve k'o, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o, nyi ma taˇ nyi ma leˬ leh awˬ yeunˇ hkanˍ cawˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha awˬ pon le haꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a cawˇ ve, haꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ leh te g'a cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le. Oˇ G'uiˬsha awˬ pon maˇ ca k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon k'oˆ ve, nawˬ hpfuhˇ maˇ g'a k'o te nyi G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ te-o naˍ. Nawˬ g'a hpfuhˇ maˇ piˇ k'o te nyi G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ te-o naˍ. A lo choˬ k'ai oˇ k'ai kaꞈ naˍ maˇ hpfuhˇ peuˬ ve, naˍ maˇ peuˬ kuiˬ lo maˇ k'ai k'oˆ ve G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ. Kanˉ maˇ g'a htaˇ k'o, G'uiˬsha kanˉ chi ve teˇ kanˉ g'a laˇ k'o leh, nawˬ ve kanˉ hk'ai te tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ ve kanˉ hk'aˬ choˬ k'ai ngaˬ hk'ai te tuˬ yoˬ, kanˉ g'a nyi. A choˬ k'ai oˇ k'ai k'oˆ kaꞈ naˍ maˇ hk'aˬ maˇ keu laˇ le k'awꞈ k'ai. Naˍ maˇ maˇ keu laˇ k'o, a ngaˬ ve maˇ taˇ sheˍ k'oˆ maˇ shu ve teˇ hkeh k'ai te-o laˇ ve. G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve awˬ peuˬ kaꞈ peuˬ-e ne le. A te leh, nawˬ G'uiˬsha haꞈ law k'o, nawˬ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ hk'e te le, nawˬ haꞈ ve nawˬ ve yehˬ shehˍ ma nawˬ yaˇ miˇ haˉ htaˇ nawˬ dawˇ cawˇ leh nawˬ maˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ awˬ pon k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ nawˬ ca dawˇ hk'aˬ ve maˇ heˆ vaˬ. Cawˇ caˇ leh te ve vaˬ le, cawˇ caˇ leh piˇ ve vaˬ. Maˇ cawˬ htuˉ ti k'oˆ kaꞈ shu geh chiˇ leh kaꞈ k'ai ve vaˬ. Shu geh chiˇ leh kaꞈ piˇ ve vaˬ. Shu geh chiˇ kaꞈ chiˇ leh kaꞈ awˬ sheˍ liꞈ te ve vaˬ. Nawˬ yaˇ miˇ haˉ oˇ ve pa taw leh, nawˬ haꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e le, chi hk'e k'ai cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nyi nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve gawˬ k'ai i k'ai chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ a maˇ chiˇ nyi caˇ daꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ moˍ tsuhꞈ shawˍ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ moˍ tsuhꞈ pehˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve aꞈ g'aꞈ yuˬ leh G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpehˇ tehˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve gaˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e gaˬ laˇ law k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve chaw hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ cehˬ le. G'uiˬsha yonˍ ve chaw awˬ htaꞈ hpawˇ cehˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi a yiˇ maˇ te le. G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ cehˬ, awˬ liˇ a pa awˬ liˇ cehˬ te ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw laˬ ve, ngaˬ tuˉ maˇ shiˍ naˉ le. Nawˬ hui lehˬ shiˍ ve yehˬ, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha lehˬ shiˍ ve yehˬ le. Ngaˬ awˬ to leh G'uiˬsha lehˬ shiˍ ve yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ maˇ shiˍ. Chi ve htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ lo chehˇ la ve. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ve nyi ma, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma mawˬ laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma meh awˬ tehˬ yoˬ leh k'o G'uiˬsha haꞈ ve. Bon yehˬ laˬ ve le, maˇ laˬ k'o shu k'oˆ hk'e jaˇ leh, le bon yehˬ laˬ maˇ k'ai k'o shu k'oˆ hk'e jaˇ leh, bon yehˬ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ teˇ k'oˆ leh k'ai piˇ a ve k'oˆ ve le. Bon yehˬ k'ai ve kaꞈ maˇ hpu taˇ maˇ keu a k'o shu k'oˆ mawˬ leh keu piˇ a ve awˬ lawn k'o shu nyi a ve law k'o, hpu taˇ maˇ keu a k'o le, hpu taˇ awˬ lawn ca k'oˆ a k'o nawˬ nehˉ maˇ keu mawˬ k'oˆ hk'e jaˇ leh yaꞈ piˇ chi kaꞈ chi keu a piˇ a k'o shu maˇ k'oˆ tuˬ ve htaꞈ, shu maˇ k'oˆ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e ve hk'e ve bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ ve htaꞈ bon liˇ shiˉ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ te piˇ a k'o, awˬ liˇ cehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ cehˬ, chaw mawˬ tuˬ ve cehˬ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi a yiˇ maˇ te-o. Pehˬ-awˬ ve k'oˆ ve chi a yiˇ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, liꞈ hpu henˇ ve, chi hk'e oˇ hk'e te k'oˆ laˇ k'o, liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ laˇ k'o, haˉ tuˬ jaˇ hkanˍ jaˇ leh maˇ te gaˇ-oˬ, zuhꞈ mvuhˇ guiˬ jaˇ k'oˆ ma, liꞈ hkawˇ k'a ve zuhˆ leh liꞈ hkawˇ iˍ daꞈ ve, nawˬ ca nyi nyi bon pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw sheuˍ a nyi leh oˇ ve bon lawˬ ve chaw hk'aˬ ve ceˇ maˇ le. Hk'aw sheuˍ a nyi leh hpu keu ve le, bon lawˬ leh hpu taˇ keu ve hk'aˬ ve ceˇ, ca nyi nyi hk'aˬ ve ceˇ maˇ le. Pehˬ-awˬ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'a k'o paw htawˇ maˇ cehˬ maˇ dawˇ le, peuˇ hk'aˬ ma hk'aˬ ma kaꞈ hpoˆ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ bon te k'oˆ laˇ nyi, ca g'aꞈ tcuhˆ kaꞈ maˇ g'a ngawˬ ngawˬ le, chaw kaꞈ ca maˇ mawˬ ngawˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hpehꞈ la ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw leh meuˇ k'o, pehˬ-awˬ ve a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve, bon lawˬ bon te ve k'oˆ ve chi a yiˇ maˇ te le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, mui hk'awˇ chi ngaˬ hui mui a ve chehˇ ve chi htaꞈ, nawˬ mui kuiˬ nawˬ ve awˬ meh teˇ g'aˇ a shu yawˇ mui a k'o, yawˇ ve awˬ meh hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ piˇ law hk'e k'o, shawˉ teˇ shiˉ k'o a shu teˇ g'aˇ maˇ laˬ ve chaw meh oˇ ve nyi hk'a tawˍ leh mawˬ tuˬ yoˬ le. A shu yawˇ meh bvuhꞈ a kuiˬ ceh yawˇ mui ve naˉ. Oˇ hk'e hpehꞈ, oˇ hk'e te laˇ k'o hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ leh laˬ maˇ laˬ ve, pyawˬ ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui a yeˇ maˇ te gaˇ. Oˇ liꞈ hkawˇ k'a ve, pawehˇ te ve k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ maˇ cehˬ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o, 30 miˬ neˬ ceh maˍ laˇ kaꞈ nyi ma hk'aw hk'awˇ deˇ chehˇ ve le. Mawꞈ k'aw tsuhꞈ tsuhꞈ meuˇ cuˬ kaꞈ tsuhꞈ tsuhꞈ suh te leh, a lo hk'e ceh ceh bon hkawˇ kaꞈ k'oˆ maˇ bvuhꞈ leh k'o, liꞈ hpu cawˬ ve a shu kaꞈ g'awˬ puiˉ ve, naˬ bawˬ na ka zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve cawˬ e maˇ cawˬ ve haˆ te hpehˇ cawˇ, yawˇ tiˉ shiˍ ve hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ shiˍ jaˇ kaꞈ hk'e laˬ. Bon hkawˇ htaꞈ gaˬ laˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ gaˬ laˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ kaꞈ k'a puiˉ ve k'o, nawˬ maˇ k'a gaˇ kaꞈ oˇ YouTube hk'aw ca na-e kaꞈ shu te keu ve peh jaˇ ve k'o, hk'e kaꞈ oˇ shu k'awꞈ chi maˇ laˬ leh k'awꞈ k'a maˍ k'o, po htoˇ paˇ g'uiˬ k'o, hpu g'awˬ hk'aˆ tawˆ leh miˇ ma cawˬ maˇ cawˬ maˇ shiˍ leh co vuiˬ piˇ k'ai ve te ve, pyawˬ ve ceh g'aꞈ yuˬ k'ai ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o maˇ yuˬ, a yeˇ maˇ te ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e ve tawˆ laˇ k'o shehˆ ceuˬ le, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chehˇ ve, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ yaꞈ ve hk'e le te leh haꞈ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le. Yaꞈ ve kaꞈ, venˇbaˆ te ve kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ chi hk'e le ve le. Yawˇ kaꞈ maˇ dawˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ leh k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e le ve tawˆ la laˇ ve, chi hk'e le te laˇ k'o awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, awˬ chi teꞈ chiˉ maˇ heˆ ngaˬ yaˇ leh yawˇ te yaꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e tuˬ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma g'uiˬ pfuhˍ pawˆ lo gaˬ la leh, Moˉseˍ suh peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ a bawˆ loꞈ e ve. Yeˍriˆhkoˇ venˇ a bawˆ loꞈ e htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha taˇ ve k'o, nawˬ hui taˇ heuˆ k'oˆ ve, a shu naˉ Aˍhkaˍ k'oˆ ve chaw hk'aw faˉ lawˬ k'oˆ ve. Hk'e pa taw leh Aiˬ venˇ a ca bawˆ e maˇ g'a. G'awˬ g'a chaꞈ nyi leh, Aˍhkaˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha piˇ tuˬ ve hk'aw faˉ lawˬ k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, chi teꞈ chiˉ maˇ heˆ ni, yawˇ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh yuˬ a ve law, yaꞈ piˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o hk'e taˇ te mehˍ k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e te mawˬ leh a, yawˇ ve teˇ yehˬ teˇ k'a, yawˇ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ baˬ pehˍ leh haˉ pui hpoˆ lonˉ te leh yaꞈ nyi co hk'a gaˬ kaꞈ haˉ pui hpoˆ oˇ kaˬ lo cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ, awˬ maˇ kehˬ awˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Venˇbaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ, a yiˇ g'a te ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, venˇbaˆ k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ le. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ haꞈ daꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ hui kaꞈ le heuˆ daꞈ hpehꞈ ve, yawˇ hui kaꞈ teˇ geh chehˇ hpehꞈ, oˇ hk'a chaw oˇ hk'a daꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yawˇ hui kaꞈ teˇ geh chehˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve gaˬ la laˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, venˇbaˆ htaꞈ a yiˇ maˇ te-o ve, venˇbaˆ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve gaˬ la laˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw leh ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shu yawˇ ve kanˉ teˇ te ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ maˇ te k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taˆ k'awꞈ e shehˍ htaˇ tcuh laˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ te maˇ hpehꞈ leh te tcuh laˇ ve chi ma le. Ngaˬ ve awˬ lawn mvuhˇ leh miˬ leh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ maꞈ k'oˆ ve k'oˆ, oˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le yaꞈ nyi. Nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn, nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ la ve, hk'aˬ te nyi aꞈ leh ve le. Hk'aˬ te yaꞈ leh ve le. Hk'aˬ nyi g'a kaˇ jaw le nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve maˇ te-oˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ kaꞈ, oˇ haꞈ jaˇ k'ai haꞈ jaˇ te haꞈ jaˇ, awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a, awˬ yanˇ te maˇ g'a k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ jehˇ baˬ e ve, chi hk'e le ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'aw chehˇ a ve le. G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ maˇ cawˇ caˇ te. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ ve kanˉ gaˬ laˇ k'o, awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ kaꞈ peuˇ g'aꞈ ca leh maˇ g'a maˇ hpehˇ awˬ hoˉ geh a hkaw lawˬ leh cawˇ caˇ leh te k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ gaˬ laˇ k'o, maˇ taˇ kanˉ maˇ jaˇ leh kanˉ kiˬ jaˇ leh maˇ te ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leuˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo maꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi a yiˇ maˇ te. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi leuˇ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ yanˇ chi suhˉ teˇ ceuˬ, yawˇ ve awˬ yanˇ chi maˇ heˆ teˇ ceuˬ k'oˆ leh peuˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh luˬ ve sheˆ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laꞈ pehˇ pehˇ leh a heˆ pawehˇ hk'e te chehˇ ve. Yaꞈ nyi ma mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ leh nawˬ leh awˬ hk'e leh ngaˬ hk'aˇ yaˇ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'o laꞈ pehˇ pehˇ leh a htehˇ hto maꞈ yaˇ chehˇ kaꞈ ca te toˇ nyi. Tawˇ g'uiˇ g'uiˇ k'ai ve le, a ma ve teˇ ceuˬ naˆ shiˍ heuˆ gaˇ leh k'oˆ ve a nawˬ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve law. Oˇ nawˬ Ukraine k'ai leh shu bawˆ daꞈ chehˇ kuiˬ, ngaˬ hk'e te chehˇ maꞈ te leh k'o, shu maꞈ te chehˇ kuiˬ, Ukraine maꞈ bawˆ chehˇ kuiˬ nawˬ k'ai nyi. Nawˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ leh k'oˆ k'ai nyi. A miˬ shiˍ lonˉ teuˉ ci la ve nawˬ htaꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ g'aˇ k'ai ve. Maꞈ te kuiˬ awˬ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ k'ai kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve, nawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu hehˇ ve, nawˬ kaꞈ naꞈ caˉ hk'a g'a cawˬ ve, nawˬ ve canˇ paˍ mawˬ k'o nawˬ hk'a dehꞈ bawˆ tuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ co ha hpawˇ lo maꞈ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve laꞈ caˉ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui maꞈ Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ juˇ keu leh yaꞈ daꞈ leh hpaˆ daꞈ leh, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ chehˇ ve chi g'aˇ hteꞈ yuˬ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a leh, awˬ ceuˬ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi awˬ pon htoˇ neˇ k'oˆ ve laꞈ sheh htaꞈ leh zuhˆ te chehˇ ve k'o, nyi a nyi le. Oˇ bawˇ shiˍ hteˆ ve a nyi ve k'o, nyi sha jaˇ le. Cuˇ shu hteˆ ve k'o, hk'aˬ hk'e chi hk'e yawˇ maˇ caˉ daꞈ daꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ chehˇ k'o, yawˇ paˇ chaw teˇ g'aˇ teˇ shiˍ hteˆ kuiˬ pehˇ nyi po htawˇ ha lehˬ ve te a, chi mvuh chi mvuh ciˉ pawˆ ciˉ co chaw g'uˇ paˍ hk'e k'ai ve le. Yawˇ maˇ g'a lehˬ maˇ g'a caˇ kaꞈ. Yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi oˇ hk'e te chehˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ a nyi a nyi le. Lehˬ Hkriꞈ yaˇ a nyi a nyi k'o hk'e te chehˇ k'o, awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ chi chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ vaˇ ve mvuhˇ teˇ g'aˇ nuˇ teˇ g'aˇ yaꞈ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ceuˇ caˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi, bawˇ shiˍ hteˆ keu g'a ve hk'e le, yaꞈ po htawˇ neˇ k'o ha lehˬ ve laꞈ sheh htaꞈ ve laꞈ sheh kaꞈ pawˇ hteh pawˇ shaˉ e la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a yeˇ maˇ te sheˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'oˆ ve chi a ma ve le. Maˇ heˆ heˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la ve. Maˇ heˆ heˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˍ yaꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ maˇ jaˇ le. Maˍ yaꞈ maˍ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi, k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ maˇ jaˇ. Maˍ yaꞈ ve maˍ maˇ cawˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve le. Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui ca nyi law k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ suh maˇ hawˍ ve teˇ kaꞈ teˇ moˍ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ ha hpu teˇ g'awˬ k'oˆ leh awˬ ha hpu teˇ g'awˬ taˍ uiˍ k'ai leh, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha k'oˆ ve chi, a yehˬ ma te awˬ ha hpu teˇ te k'ai ve, awˬ ha hpu teˇ g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Ngaˬ ca nyi a ve, ngaˬ ve a shaꞈ chi teˇ hkui gaˬ la ve hk'aˇ suh, ngaˬ bon kanˉ te laˬ chehˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ ca nyi a ve, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a ve chaw chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ca te kaꞈ oˇ yawˇ laꞈ shawˍ g'a ve, oˇ ve g'uˇ suhˉ tiˉ, oˇ ve teˇ te a gaˇ jaˇ ve, oˇ ve teˇ yehˬ a gaˇ jaˇ ve, oˇ ve teˇ k'oˆ a gaˇ jaˇ ve, oˇ ve teˇ te a gaˇ jaˇ ve, oˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ cawˬ ve law k'o ma. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve chi hk'e leh hpehˇ tehꞈ leh, oˇ yawˇ laꞈ shawˍ g'a ve teˇ a yehˬ te k'ai ve. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Awˬ ha hpu a g'a k'oˆ leh awˬ ha hpu a g'a te k'ai leh awˬ ha hpu teˇ g'awˬ te k'ai leh, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha k'oˆ ve chi baˬ leh, awˬ ha hpu teˇ a yehˬ te k'ai ve, oˇ hk'e le ve cawˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ a yehˬ uiˍ ve dawˇ nyi tuˬ ve le. Awˬ ha hpu a yehˬ taˇ te k'oˆ ve meh, awˬ ha hpu a yehˬ te ve, awˬ ha hpu ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˆ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve le. Teˇ ceuˬ ceh teˇ g'aꞈ yuˬ k'ai ve meh. Awˬ ha hpu tiˉ k'oˆ leh awˬ ha hpu tiˉ te ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, awˬ hk'aˇ hpawˇ e ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Te la nawˇ la ve awˬ hk'aw hk'a hpehꞈ la ve, hk'a dehꞈ zuhˆ ehˍ hpehꞈ k'ai g'a ve maˇ mawˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ pa haˉ tawˆ la leh jehˇ ve, deh baiˬ ve oˇ hk'e le ve tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, chaw naˬ haꞈ shaˉ ve, a naˬ haꞈ shaˉ ve le. Naˬ ve chaw gu na e piˇ ve bon lawˬ leh na e tcuh ve, bon lawˬ leh chaw gu na e g'a ve, bon lawˬ leh na e g'a ve chaw, a ma ma chi suhˉ k'oˆ sheˍ k'o bon lawˬ leh haꞈ shaˉ ve teˇ te gaˇ ve k'o le. A shu naˬ ve cawˬ leh bon lawˬ leh haꞈ shaˉ k'o hk'e teˇ k'ai ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh oˇ chaw haꞈ shaˉ ve oˇ ve tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te k'ai ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, maˍ yaꞈ ve, maˍ hpiˆ ve, maˍ maˇ cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ, chaw naˬ chaw gawˬ na e g'a ve, anˇ tuˬ te g'a ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, htawˆ hkanˍ ve, maˍ hkawˇ le Laˇ hoꞈ hkawˇ, htaiˇ hkawˇ k'o รับรอง ve. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh รับรอง laˇ ve k'o, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ceh ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ รับรอง ve teˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh G'uiˬsha ve bon hkawˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui hpehˇ tehꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve k'ai chehˇ le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve a ma te teˇ hkui teˇ hkui chi hk'e teˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve chi, kawˆ piˇ dawˇ leh ho laˇ ve laˇ? Maˇ heˆ, kawˆ piˇ dawˇ leh ho laˇ ve mehˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi awˬ hk'e leh chaw hk'awˇ hk'e le te laˬ tuˬ ve k'o, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ, maˇ faˍ maˇ liˇ te laˬ tuˬ ve. Chaw hk'awˇ k'oˆ ve laˬ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Maˇ jawˬ maˇ hkehˆ, maˇ faˍ maˇ liˇ, awˬ yanˇ gaˬ la mehˍ, awˬ yanˇ gaˬ la mehˍ k'oˆ leh laˬ ve. Yeˍsuˆ laˬ ve a ma ca te la ve le? Yawˇ haꞈ yonˍ ve chaw htaꞈ ca shiˍ la tuˬ awˬ pon laˬ ve. Yeˍsuˆ laˬ ve chi a ma ca te la ve le? Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve le hk'aw ca nyi la, ca nyi nyi teˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ ca shiˍ la ve k'o, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi Yeˍsuˆ ve yaˇ miˇ haˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ meh uiˍ leh, ngaˬ hui maˇ meh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ laˇ? Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ hpehꞈ-oˬ leh, yaˇ yehˇ chi yehˇ ve awˬ miˇ ma heuˆ awˬ hpawˇ heuˆ k'oˆ piˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Nawˬ hui maˇ uiˍ sheˍ, chi awˬ heuˆ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve co ha hpawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ yehˇ hk'e le teˇ hpehꞈ chehˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ hpehꞈ tuˬ laˇ? Dawˇ nyi tuˬ ve le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve chi suhˉ jeˬ la tuˬ ve le. chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ ve kanˉ g'a hto tuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ law vaˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve law vaˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ laˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ te chehˇ-aw laˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ chehˇ-aw laˇ mehˆ leh ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te chehˇ-aw laˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ nyi leh gu hehnˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ loꞈ-e veuˬ.